azot tout, koman i lé ? Avèk toujour gran plézir é kontan ke mi retrouv azot an dirèk dopi Saint-Pierre, dan le sid nout péi, La Rényon, pou se journal an kréol, pou se kozé La Rényon, dé zinformasion sur le plan, plis sur le plan lokal, hein, ke sur le plan internasional. Mé nou lé parti osi in ti pé sur le plan internasional, sur la zone océan Indien osi, hein. Épi mi an profit pou salué la lé pèrsone ke lé konèkté, bien branshé, bin, dan sèt zone-la, hein, dan le basin océan Indien, du koté de l'île Maurice, la, ki rogard anou, du koté de Mayotte, du koté des Comores, du koté de Madagascar, ki rogard anou, du koté de Rodrigues é osi sur le canal du Mozambique. Nou na osi dé pèrsone du koté de la France, la, ki rogard anou. Épi, mi salu osi lé pèrsone ke lé sur lé rézo sosio, ba, ki suiv anou. Mèrsi ankor pou zot bann komantèr, lé pèrsone du rézo sosio YouTube é osi sur Facebook, hein, donk sur lé paz ofisièl. Mi invit azot abone azot, sak i fé plézir, hein, kan zot i abone azot, bon, a se moman-la, ba, zot i pé avoir lé zinformasion dirèkteman, hein, donk, kan nou anons in afèr, bon, lé parti pou tout suit, hein. Alor, kosa i spas dan se péi-la ? Pa mal de shoz, la, sé intérésan, hein, sak i spas dan La Rényon. Néna osi lé sèt marin sri-lankais ke lé mintenu an zone d'atant, sa dopi in bon moman. Dopi le 7 désanm dernié, in bato an provenans du Sri Lanka té akost sur lé kot rényonèz avèk sèt migran a son bor. Tout sela la été prézanté se mardi 12 désanm devan le juge des libertés de la détention, voilà, la, ki la désidé de prolonzé zot plasman an zone d'atant pou in duré de 8 jour anviron. Sé le troizièm bato de migran ke la akosté isi a La Rényon, hein, dopi le 7 désanm dernié, donk, dan le gran por de la Rivière des Galets, a son bor, konm ma la di azot, dé marin sri-lankais ke lavé été pri an sharz par lé zotorité fransèz é plasé an zone d'atant, hein. Donk, la, nou na l'OFPRA, tousa, la, antrin de réglé zot zistoir, hein. Donk, lé asé konpliké, hein, se l'OFPRA-la. Donk, li i éséy d'aplik lé règ, sinon sa, sur le plan internasional, li kokay. Donk, voilà. É donk, i di, oh, koman pou le ti bato de 5-6 mèt ke la ariv isi pou fé 2000 kilomèt, donk, i vé dir, ou, lavé sèrtènman dé pèrsone ke la di èd azot, dé zil dan lé zalantour, té vé pa de zot, la di èd azot, la anvoy azot a la Frans, la, sur La Rényon, hein. Parske néna ke La Rényon, sé pa in poubèl. Donk, tout le moun i vien atèr la, tout i ariv atèr la, tout i vé lazil, tout i vien abité atèr la, hein, ke se soi lé Européen, ke se soi lé jan d'ayèr. Bon, le problèm lé pa la. Le problèm, sé ke La Rényon lé pti, hein. Donk, moin lé pa kont, mé ke zot i vien, vien azot, sé pa in problèm. La tèr lé a tout le moun. Amoin, domin, kan mi sava, mi désot la vi, mi sava sosiété vant anlèr, laba, la, bin, tousa i rès la mèm, mèm sa. Lé jan i pé vnir konm zot i vé, mé apré, i fo réfléshir in ti pé. Kan zot i vien isi a La Rényon, la, zot i vien angorzé la sitiasion de La Rényon. Déza, pou la plas, la, déza, la poin lojman. Le lojman lé asé konpliké. Déza, le shomaz, konm i di, le shomaz, la pi shomaz, le shomaz, la poin, néna tro, la poin tro de shomaz. Si La Rényon, la pi de moun sort an déor, i vien isi, i vien bèl bann travay la, hein, konm nou, kan nou sort an Frans, i di anou, konm nou vien vol travay, zot travay laba, é zot i sort laba, zot i vien bèl travay isi La Rényon. Apré, i di, na shomaz, i pran bann jenn, i sava, i déport, i anvoy an Frans, lot koté laba. Alor, donk, sé vréman in fason lé kru de dir sa, mé fo dir la vérité, sé in vérité, hein, asisté par lé zom politik ki mèt an plas dé plan. Alor, lavion isi, pou dépoz azot lot koté laba, pou zot pri dan la mèrd, épi sorti, hein. Donk, épi, moin la vi osi in artik, moin la vi in artik, sé in boug té antrin kozé laba, sé in, mi koné pa si sé in vré Maoré, sé in Maoré. Donk, li, an fèt, li lavé rézon la-dsi. Sé vré ke li lé in pé dir an dizan ke bann Maoré i devré rantré dan zot péi, hein. Donk, i devré rantré, de ne pa abandoné, sirtou a pa abandoné zot bann térin o profi dé zot kolonizatèr ke la kolonizé La Rényon bien avan zot. Sé zot i sort dan zot péi, zot i vien dan in lot péi étranzé, zot i lès zot tèr dèrièr laba, la, la. Bann demoun i sort dan péi dé zorèy laba, la, banna i ariv atèr laba, la, banna i sézi out térin, i pran térin, i aranz zafèr dsi, i aranz limèb, tousa la, hein. Zot la vi isi a La Rényon, na kèlk tan de sa, koman la spasé, koman i spas, koman la spasé, koman i spas toujour. Sé ke nou na dé komine ki vol lé térin, ki aranz dé trik konmsa, ki mèt dé pèrmi d'èkspilsion avèk zot bann kamarad bann jij, avèk zot bann kamarad Léta, tousa, mèt dé pèrmi d'èkspilsion an plas pou pouvoir rékipéré, volé le térin. É sirtou si ou kit out péi, ou vien isi a La Rényon, ou lès out térin sur plas laba an pansan ke sa i bouz pa la. Bin, a in sèrtin moman, i di, oh, le térin lé abandoné, zot pran pou zot, i aranz térin dsi, é ou le jour ke ou lé, ou vé retourné la, si ou vé retourné, si ou gingn retourné, in pé konm bann Rényoné lé an Frans laba, i gingn pi retourné, bin, le térin i rès sur plas laba, bin la, i trap, i donn, hein. Donk, lé konmsa. Na bonpé de pèrsone osi, lé konmsa. Mi koné kèlkin ki abit laba, ke lé natif dé Komor, donk, li lé vni isi La Rényon, li la fé sa vi. Zordi, li na 60 é kèk zané, li sa gingn sa retrèt, li vé alé investi laba, lé tro tar. Koman ou sa investi a 65 an, ou sa investi laba ? Ou fine gingn out retrèt laba, ou gingn pi investi, hein. Si ou vé ashté manzé pou manzé, ashté mashin, lé tro tar, hein. Ou la parti, ou la lès tout laba, mé mintnan, bin, ou lé pri dedan, hein, voilà. Donk, voilà pou sèt istoir-la. Donk, mi di pa shakinn son péi, hein. La tèr, la Frans, lé lib a tout le monn de venir, la tèr antièr lé lib a tout le monn de venir, sof ke na dé loi ki, de sèrtin péi a sèrtin péi, di fo pa fèr sa. Donk, ne pa abandoné son patrimoine o profi dé bann kolonizatèr la, dé bann volèr, bann demoun i koné rienk poz la min dési avèk lé loi. É apré, demin, zot zanfan, zot ti zanfan, zot arièr ti zanfan, koman i fé, i gingn pa rien. Rogard isi la, La Rényon la, isi La Rényon, na rienk zimèb i pous partou, hein, rienk zimèb. Mé kwak mintnan, sé dèrnié tan, banna i vé pi tro fèr zimèb, sé dèrnié tan, kosa banna i vé fèr ? Banna i fé rienk dé vila avèk la pisine, avèk la pisine tout otour, hein, tout otour le litoral La Rényon, hein. Sof koté le volkan, banna la di pétèt éséyé de fèr, bin, la kas zot dan la rosh volkan pou fouy le trou laba. Apré, néna osi le volkan i risk ap désann kok azot. Donk, si ou rogard bien la, é in pé osi sur Sin-Pièr, Sin-Pièr, na rienk sa mèm, hein, Sin-Pièr, sé pa in vil dé jan ke lé in pé mizèr, mizèr. Sin-Pièr, sé in vil demoun lé rish andan la, na rienk demoun na bonpé larzan andan la, sur le litoral, hein. Anfin, demoun na bonpé larzan, pa demoun isi, hein, mi kroi na ankor Rényoné si Sin-Pièr, non. Gard kan i fé bann gran manifestasion, zot va bien voir, hein, donk koman i spas. Apré, bin, nou rouv in ti parantèz pou le 20 désanm. 20 désanm, konm i parl de manifestasion, 20, alor donk, dan tan lontan, la komine la bien rékipéré, Léta la bien rékipéré le 20 désanm pou fèr zot biznès kan la politik i ariv. É la, ma pa tro vi bann zasosiasion la komine la tro bouzé su zournal pou dir ke zot i fé in afèr pou le 20 désanm. 20 désanm i ariv la, la. Bin, 20 désanm i ariv la, bonpé, sé in zour férié normalman La Rényon, mé mi pans ke na bonpé va travayé parske, bon, i fo gingn larzan. Bon, voilà. Alé, donk, voilà. É pi, pou lé trik de l'OFPRA é lé zavoka, bin, ki défann lé Sri Lankais la, pétèt ke lé dépité voudra pétèt voté in loi asé intérésan an atandan ke, bin, i trouv in solision pou sé bann demoun imigran ki sort dan zot péi, na dé difikilté, hein, bin, ki vien isi, pétèt osi demandé a zot bann ti kolèg la de fèr in loi, de monté a l'Asanblé nasional é de propozé d'ébèrjé sé bann migran la an atandan k'i trouv in solision zot kaz, hein, parske mi pans ke kan ou gingn défann, ou gingn larzan, avèk, ou gingn larzan, bin, i fodré pétèt osi éséyé de mèt la min a la posh, mèt la min a la pat, é pi éséyé, pou sé zavoka la, d'éséyé d'ébèrjé in ti pé sé bann migran la. Sa va aranjé in ti pé la sitiasion. An atandan, i trouv in solision. Voilà, sa sé in solision mi demann, mi di, hein, an gro, hein, apré sé azot de voir si i intérès azot, zot i pran, si i intérès pa azot, bon, sé pa in ka avèk, konm dabitid, hein. Alé, nou lé parti avèk Osman Gangat, ke lé akizé de viol. Sé in moman sa i dir sèt istoir la, in kalvèr, d'apré vou, la été agravé par la konsomasion d'alkol, d'apré lé viktim. Bin, le boug sa violé bann viktim laba la, bin apré, voilà, sété kat fanm, bin, ki fé in portré de zot agrésèr séksièl pou arsèlman. I dékri le fénomèn d'anpriz, dé pilsion séksièl agravé par in adiksion d'alkol, hein. Sa sé le dirèktèr teknik de la Ligue réunionnaise de football, bin, ki souèt ke sa détansion, bin, i arèt, hein, le provizoir i arèt, li vé èt an libèrté, konm mi di, hein. Donk, li fé, voilà, voilà, donk, li lé laba, an prizon laba, donk, li point di doi lafèr, li di aou ke lé disproporsioné, é li regrèt lé doulèr provoké, mé la osi, mi poz amoin la késtion, lé bann fanm la, kan li lété konmsa, poukoi zot la pa port plint tout suit, hein ? Zot la atandu, zot la lès fèr azot, mi koné pa kosa néna la, mé apré, i fo réfléshir. Donk, li afirm avoir déza une trentaine de séances avec un, ba non, sé in psikolog alor, koméla, alor. Donk, mé tou lé moi, bin, pi sa pa déklar ali fou non pli, non. Voilà, donk, pou pa reproduir les mêmes erreurs, bon, li, sa va sur, poukoi li lavé l'intansion de reproduir les mêmes erreurs ? Non. Donk, li oi in psikolog, donk, mardi matin, la, se mardi matin, Ousmane Gangat, an kostim sonb, bin, d'ailleurs, nou fé, pou sèt, nou lété pa sur plas, hein, nou la pa vi, nou donn azot in pé koman li lété, in shemiz blan, tousa la, bon, in kravat noir osi, non ? Donk, li la souhaité être extrait de sa cellule pour assister enfin à l'audience de la chambre de l'instruction où sa demande de remise en liberté a été publiquement étudiée. Quatre plaignantes, dont deux la port azot partie civile, i dénons la fason ke zot agrésèr séksièl, ba, i égzèrs in anpriz si zot, hein. Les plaignantes, c'est des compagnes ou des relations passagères. Raconte, voilà, il raconte les violences psychologiques et sexuelles que zot noré subi avec une personnalité de pathologie dont le comportement l'est aggravé par une importante consommation d'alcool. Donk, le boug té sou toultan, 24 heures sur 24, koi. Donk, té machin. Alors, le dossier ouvert à l'instruction va poursuivre encore quelques semaines. Ben, voilà, dans les confrontations avec les personnes intéressées, le mis en cause, bien sûr, i di ke, ben non, li la pa fé sa. É koman in boug konm moin i pé fé in afèr parèy ? Li la pa fé sa, é donk, voilà. É donk, talèr, si le bann fanm va gingn kont moin, akiz azot d'avoir fé lé zafèr, d'avoir viol ali osi, hein, on ne sait jamais, hein, parske dan le monn ousa nou viv la, sé konpliké, hein. Alors, le parquet la déza pozisionn ali pour un placement en contrôle judiciaire, en parlant notamment le fait que le directeur de la Ligue réunionnaise de football n'avait pas bougé d'un pouce dans son positionnement. Ben, le dernier a souhaité prendre la parole, donc, en fin d'audience. Ben, il a reconnu des dysfonctionnements et il a regretté les douleurs provoquées, en pointant le doigt, voilà, donc, en disant que c'est une affaire, elle n'a point lieu d'être, c'est une affaire disproportionnée, elle est au-delà des machins. La, ben, la presse la tro fé in tro gran machin, le tribinal la fé in tro gran afèr. Donk voilà, an gro, hein. Li la fé, voilà, donk, li la fé, ben, li di anou konbien de séans li la fé avèk le psikolog, hein, 36, hein, donk, 36 séans. Bon, mi èspèr, ben, de tout fason, sé la lig, prézidan de la lig, ben, donk, li na larzan pou péy bann psikolog la. Mé sé pa son kamarad le psikolog non pli, non, on ne sait jamais, hein, donc voilà. Voilà pour cette histoire-là. Et puis, bon, bah, li kontinié son izolman, hein, donc, et apparemment, li la pèr pou sa vi an prizon laba. Donk, nou va bien voir kosa le zandarm i di, koman i di, pour la suite, hein, voilà. Nou voulé parl osi de la forêt d'Étang-Salé ki lé ataké de toutes parts, d'après ce, voilà, une construction d'un rondavelle qui est prévue à quelques pas à l'entrée du parc. I pas pa, pour le parti écologique Génération, non, Génération Écologie Réunion. Les membres i dénons un grignotage de la forêt de l'Étang-Salé, bétonisation des espaces verts. Alor, kozé in ti pé avèk Vincent Défaut, ki lé in pé responsab dan sèt zistoir-la, mé mi voulé avoir ali o téléfone. Bon, li la baré a Paris, an Frans, laba, a Bordeaux, pa ou laba. Donk, nou va éséy d'avoir ali dan sèt semèn. Nou va koz in ti pé sur sèt zistoir-la. Alor, mi rapèl azot ke la foré de l'Étang-Salé, sé pa in foré ke lé vni natirèlman. Sé in foré d'arb ke la été planté. Lé zom la planté sa, la fé sèt foré-la, fabriké sèt foré-la. La planté, zot i koné ladan, néna bonpé de margouzié, néna bonpé de pié ékaliptis, néna pié tamarin d'Inn, néna tout sort konmsa. Néna in gran térin militèr la-dsi, ki fé la moitié de la foré pou bann militèr la antrèn azot. É ladan osi, i di aou konmsa, a lépok, sèt foré-la, ba, la tèr-la, lavé in gran karo, laba, la té plant kafé, hein, é la planté dé pié de ba noir, la, ba noir, sé koi, ba noir, bann pié, kan i ariv, a in sèrtin moman, kan néna la séshrès i ariv, ou antann bann ti grin i fé rienk dézord dan la foré-la. É lavé été sa, lété planté la pou protézé le kafé. É donk, lé devenu in pès vézétal. Pou dir azot, mintnan, lé bann zantrepriz ki fé du golf a l'intérieur, ki bouf de plus en plus, lé zantrepriz ki fé dé zot bann business avèk soi-disant, avèk la région, avèk tout le bann Bataclan. É donk, banna i vé de plus en plus de foré, boufé le ti morso de tèr ke néna, achèv asfiksié La Réunion, la planèt, avèk sé bann zarb ke banna i vé détruir. Bon, pou fabriké dé toilèt, parske zot, i fo bien ke zot sa shié partou laba, la, olié de la foré, laba, i fodré bien fé sa. Donk, bann zorèy la, bin, i agrandi, i agrandi. Bon, La Rényon, ta zot i vé bétoné. Donk, i va konm in ti pé konm la région la fé la, sur tout le litoral, sur la région, le département, non, lé dé, hein. Donk, la fé, banna la bétoné tout lé pis siklab la, la. Aparaman, zot la anvi de bétoné osi lé bann santié, tousa la, pou pouvoir, pou lé jan lé in pé frazil, koné ki sort déor laba, la shalèr antrinn tosh azot, zot i ariv avèk zot vélo éléktrik, ba, alé fé spor avèk vélo éléktrik. Marmay, kèl idé. Donk, fé spor, fo gonf out molé, sa fé fout in vélo éléktrik. Alor, donk, la, i sava dan la foré, laba, i vé bétoné in ti pé, fé dé pis, tousa la, la, pou fé plézir azot. Ba, pou fé par égzanp, i marsh la pousièr, la pousièr lé tro machin, na tro le sab, le sab lé noir. Donk, i falé pétèt mèt le sab blan, bann santié blan la, partou. Alé, nou fèrm la dsi, nou va bien kozé avèk, mé mi pans pa Vincent Dufour va koz konm moin, parske li lé dan parti politik, moin, si li koz konm moin la, banna i risk bastik ali osi, on ne sait jamais. Donk, voilà. Donk, nou nora pétèt lokazion de kozé in pé avèk li. Salut Vincent, in kamarad osi, sa sé in boug mi koné dopi X tan, donk voilà. la. Donk, i défann bonpé lékolozi osi, non, dan in moman. Alé, donk, an 2021, La Rényon nora 11 pour san de gramoun azé an plis ou vivan a domisil, an pèrt d'otonomi. La osi, mi poz amoin la késtion, lé 11 pour san de gramoun ki viv isi an pèrt d'otonomi, èske sé dé gramoun rényoné ? Parske dopi le tan banna lé antrin pran bann moun la, dopi 50, 60 an, antrin trap demoun la, bann demoun, bann jenn la, anvoy dan l'Hexagone laba, alé travay laba, i gingn pi rotourn isi. Déza, pou kan lé mor, i fo batay laba pou lé pli shèr ke machin, donk, pou fé rapatrié. Sé bann gramoun 60 an la, donk, sé pa lé bann gramoun ke la ranplas lé bann gramoun isi La Rényon la, sa, sé bann demoun ke banna la tir bann jenn isi, na 60 an de sa, la trapé, la anvoyé an Frans pou alé travayé, la pran zot bann kamarad amenn isi la, la, sé pa sa, sa ? Mi poz amoin la késtion, fodré mi oir, moin pou kontrolé. Na rogard in ti pé. Alor, an pèrt d'otonomi, bin, inkièt pa zot, in, néna bonpé de, ou koné, néna in kabiné de kiné tou lé 50 mèt sur Saint-Pierre, in, donk, zot va pouvoir alé, in, donk, de bann kiné, bin, la poin kiné rényoné non pli, tro, tro isi, in, la bann kiné, bin, la, an group, zot, kan i vien, dan zot bann zafèr la, sa, sé in bann ti, koman, rézidans, in, mèt aou dan in rézidans, néna tout sé machin la, néna omoin 10, 15 kiné, i sort de lot koté, laba, i ariv, alor, zot fé kiné, zot, in. Avan, zot zansèt, laba, zot bann zansèt, té totosh nou bann gramoun, laba, té bèz, té fé la malis avèk, koméla, zot té ni la min si le bor trotoir laba. Ou azot la, la, i marsh kan in ka, konm nou di, tienbo la min. Voilà, i parl anou de 11 pour san de gramoun, in, donk, ke lé an pèrt d'otonomi, in. Cette part les plus importantes dans les plus importantes dans l'Hexagone, hein. Donk, i di lé senior, lé mèm de plus en plus jeunes dan nout péi, La Rényon, hein. Donk, lé senior de plus en plus jeunes la, sé sèt la gingn pran la retrèt in pé pli bonèr, pétèt, hein, on ne sait jamais, hein, parske sa la gingn la retrèt in ti pé pli bonèr, la gingn dé gro salèr, par égzanp, la gingn in ti pé la retrèt, hein. Nou parl pou sa, hein, épi néna osi dé maléré, dé pèrsone senior de nout péi, bann gramoun anou mèm, bin, sa i koz pa tro, banna lé bien maléré, rès pri dan zot kaz, laba i sort pa, bann, lé zanfan i abandone, i lès tonbé, hein. L'INSEE i parl anou de sa, hein. Kan nou parl de l'INSEE, l'INSEE sé in institi ousa, bin, i fé dé zankèt, hein, i fé dé statistik, tousa la. Bin, fo savoir ousa li fé bann statistik la. Fo pa li pran, li ékout demoun kozé a lorèy konmsa la, hein, parske la sé konpliké, hein. Donk, voilà pou sèt istoir de gramoun, machin. Apré, bin, i fo dir la vérité, la vérité, i fo dir in sha, in sha. Mi sa pa dir, mi sa pa invant in afèr pou dir ou koman la. Moin, la plipar di tan, mi oi bann gramoun la, lé dan le bann gramoun, sèrtin gramoun, lé dan le machin la. Lé vré ke zot lé fatigé, mé zot ti zanfan, la plipar di tan, i akonpagn azot. Sèt, i vol pa larzan salarié, bien sir, hein. Donk, ou sinon sa, zot zanfan i akonpagn azot ladan osi, hein. Sa osi, sé in afèr ke lé, sé vré ke kan nou rogard dan le monn ousa nou viv, hein, défoi nou poz anou bonpé de késtion. Donk, la osi, bin, apré, i fodré bien dir osi, sé bien de fèr dé statistik, de dir X, Y, Z, de montré la popilasion. Lé pa méyèr ankor de fèr dé shoz in ti pé plis ankor ? Sa osi, se sré trè intérésan, hein. Parske nou, isi a La Rényon, nou èm bien voir lé statistik, mé nou èm bien voir osi, bin, ke sa i spas in ti pé odela de sé statistik la, hein. Donk, voilà. An tou lé ka, bon, bin, lé bann gramoun osi, néna dé zasosiasion la pou la fin de lané. I di aou konmsa, zot la bezoin in kou d'min pou édé sèrtin gramoun, bin, ke lé tousèl zot kaz, lé paran, lé zanfan la abandoné, la lès tonbé, é bin, lé pi la. Sé in pé lé anfan, sa, bin, sa travay la, lézot momon, zot papa dèrièr. É, bon, bin, bann sé vié moun la, bin, la poin pèrsone, hein, lé ti zanfan ki vé pa tro oir parske lé pa la èk sa, néna ot shoz a fèr. É donk, bon, ba, sé azot de voir si zot i vé zèt in ti kou d'èy. Su zournal, néna in ta kont zasosiasion i demann koman. Mé sé bann zasosiasion pa gingn in pé la moné avèk départman, la réjion, tousa, la komine, pa done azot in pé. Dabitid, done azot dan périod zéléksion, sa, non ? Mé la, ah non, 2026, va done azot. Donk, 100 millions de dollars pour sauver Madagascar Airlines. Donk, Madagascar Airlines, i prévoi in finansman de 100 millions de dollars pour sa relance, avec la Banque mondiale qui a déjà accordé 20 millions de dollars pour aider au lancement de la première phase de sauvetage. Donc, Madagascar Airlines, anciennement Air Madagascar, i prévoi un financement, justement, de 100 millions de dollars pour relancer ali. Le ministre des Transports, de la Météorologie, Valérie Ramonjavelo, l'a annoncé lors de la Journée internationale de l'aviation que la Banque mondiale avait déjà lavé déza donn azot 20 millions de dollars pour aider au lancement de la première phase de sauvetage, enfin, une première tranche que sera utilisée pour la réparation des avions de la compagnie, l'amélioration des services de maintenance, la digitalisation de l'entreprise. Les autres sources de financement, lé recherchées auprès de différents bailleurs, y compris des investisseurs privés. Donc, pour mettre fin à des pertes financières, Madagascar Airlines a décidé de concentrer sur des liaisons domestiques à l'intérieur, hein, donc il laisse la place pour les autres, et régionales pour, voilà, donc, li mèt fin aux vols internationaux, hein, donc vers des destinations comme Paris, Marseille, une mesure qui est considérée comme provisoire en attendant que la compagnie retrouve son équilibre financier et gagne sa propre flotte de long courrier. Un des défis majeurs de la compagnie, c'est le coût élevé du kérosène. Ben, sa, i sa shof azot kan mèm, hein, parske si isi La Rényon lé shèr, parl pa pou laba, hein, le prix du carburant, en règle générale, ben, sa i shanj pa kan i ashèt, en gros, dan lé bann gros sosiété bazé à Dubaï ou en Iran, ou lé bazé en Arabie Saoudite, ou sinon sa, lé baré laba du koté Singapour, tout sa la, hein, donc i liv dan l'océan Indien. La moyenne est plus élevée que dans les rapports internationaux, dans ce qui rend difficile la gestion de son budget. Des discussions là, eu lieu avec des fournisseurs de carburant et des résultats positifs apparemment là, été sortis. Lé attendu prochainement, d'après le ministre. Ben, il est également important de noter que Madagascar Airlines a annulé son contrat de location l'Embraer 190-2, donc signé en 2022. L'avenir de la flotte, ben, i reste à déterminer. C'est vrai que lé pa fasil, hein, donc, dans ces pays-là. Si Maurice la gingn soulèv ali in ti pé, la gingn resort in pé la tèt de lo, parske la konpagni Air Mauritius osi té pri dan, ben, manda koi patèl osi. Donk, li la pu resortir, li, ben, pétèt demandé in pé d'èd a Maurice laba. Légzanp sur l'île Maurice, koman zot la fé pou éséyé de trouvé la. É pi, konm moin mi di osi, ben, mi pans ke Madagascar na dé solision, puiske li lé souvan avèk lé Shinoi ki travay avèk li an kolaborasion. Li lé souvan avèk la Russie ki travay in ti pé avèk li. Li néna lé Zétazini ki travay avèk le Madagascar osi, ke la doné, si mi tronp pa, na kèlk tan de sa, 400 millions de dollars, si mi tronp pa, an gro, fo pa mi dir dé bétiz, excusez-moi si mi di dé bétiz, mé, ben, na, mi pans ke tout sé milion-la, sa la parti. Donk la osi, i fodré voir osi, hein. Èske lé, voilà, bon, toute la question est posée, en espérant que cette compagnie-là, bon, ben, li va ariv an sort ali kan mèm, parske shak péi la bezoin d'un aéroport avèk dé avion pèrsonèl ali pou pouvoir an sort ali. Parske si ou fo baz aou rienk dési bann sort i sort an déor pou ni atèr la, ben, ou pèrd de larzan, é ben, la, i fé touzour la business, i fé touzour la fortune dési. É la, fodra regardé osi, si bann avion i vien laba la, koman i spas osi, hein, voilà, sé sa osi, hein. Bon, bann avion ki ariv laba, i vien trap bann demoun de lot koté laba, i sava, i vien La Rényon, ou sava an Frans, laba, i tonm an pann laba, apré i bézé pandan lotèl pandan 2, 3 zour non pli, voilà. Alé, la COP 28, ben, nou parl de sa, nou voulé parl de sa, la dernièr lign droit, ben, i di anou, à Dubaï, donc, pas une minute à perdre de ce que lance l'ONU. Ben oui. Dernière ligne droite de la COP à Dubaï, conférence internationale de climat, lé sansé de finir ce mardi 12 décembre, hein, la fini hier, donc 12 décembre. Le duo des ministres du Nord-Sud a été nommé pour piloter des échanges qui fâchent, d'après ce qu'il dit. É zot lé réuni avèk la prézidans émirièn, zot lété réuni pandan tout la nuit pou ponn, akoushé d'un nouveau brouillon d'accord. Zot i koné kosa mi pans la-dsi, zot i koné osi kosa tout demoun i pans de sèt istoir de la COP 28 à Dubaï, de lot koté laba. Bon, ben, nou èspèr ke, anfin, zot va kontinié a ramas anou in pé mantèr, va kontinié a nout gèl ankor, machin. É nou voi osi, pa pèrsone i parl, hein, ben, dan la près, tout sa la, pèrsone i parl pa, sof sèrtin truk lé pa tro koni, donk i parl, ben, i voi in ti pé le business, le magouy ke néna dèrièr, hein. Donk, ou konm moin lavé di yèr é konm mi di touzour, ou sava dan in péi ousa i vann pétrol, é ousa demann ali d'arèt le pétrol pou ashté dé voitir éléktrik avèk dé batri ki sort an Shine. Le boug, li vann son pétrol, li di, té, la, mi sa arèt le pétrol, mi sa kok mon dépans, mi sa dépans mon larzan pou alé ashté voitir éléktrik, mi fé viv lékonomi d'in not péi, é moin, mon ékonomi, mi viv pa. La osi, i poz in problèm osi. É donk, koman èske li sa fé pou lékléraz de son bann tour, son bann pisine, son bann zafèr la, koman èske li sa fé si li arèt le pétrol ? Parske sé avèk sèt énèrzi la ke banna i tourn. Donk, koman li sa fé pou fé an sort ke lé pis de ski, ke lé a 50 degré a lonb, an plin dézèr, ben, i gingn fonksioné touzour, i gingn èt refroidi. Koman li sa fé ke sa ? Avèk batri ? Li sa mèt batri andan la ? Apré la, si nou réfléshi bien, nou koz bien la, nou réfléshi bien é nou analiz la sitiasion, fo pa prann demoun pou de kouyon kan mèm, la di té. Bin, fransman, nou viv dan in monn, nou viv dan lob de se troizièm milénèr la, avèk lé nouvèl téknolozi, avèk tout sak i di sur la planèt antrin pété, tout machin la, ou trouv touzour dé, troi politisien véré, défoi mi di aou, ki sava lot koté laba, zot i sa défann in afèr ke zot i koné ke lé pa posib de défann, é zot i koné ke zot i sava dan se but, dan le but sinpleman d'arnaké la popilasion é de kok larzan la popilasion. De dir ke oui, zot i vé fèr konmsa. É apré, ou na l'ONU, bin, l'ONU lé dèrièr, li pé pa tro dir gran shoz non pli, l'ONU, in. Li di, li fèrm sa gèl. De tout fason, kosa li ariv pou fèr lot koté, shak désizion, sé lé péi ki désid. Li lé la, li ékout, li atann. In prézidan lé la, bin, li atann. Li atann sak i di ali, voyali, voyala, li na poin dot shoz pou dir ke d'atann, in, voilà. Voilà, donk, épi, eskiz amoin pou ma, eskiz amoin, mé moin, mi di sak moin néna pou dir, é an plis, sé la vérité. Si mi di dé shoz konmsa pou machin, sé ke lé révoltan. Kan nou voi, i parl anou de réshofman klimatik, i di anou konmsa, anou, an tan ke maléré, de fèr, de doné légzanp, de fèr lé zès k'i fo, par égzanp, pa fèr isi, étinn la limièr, machin, étinn la klim isi, fé pa isi, fé pa laba, pa la, pa la. Mé pandan se tan, se bann boug la, i voiyaz la COP 28 avèk shakinn 200 pèrsone, avèk bann gro Boeing, mi sé pa koi la, bann A330, mi sé pa koi la, bann gro, gro avion la, i atéri a Dubaï, laba, i bouf, i bingn le klima. Ou na 2 000, 3 000 pèrsone, i sava avèk zot staff laba la, é apré, zot i demann ti maléré ke lé anmèrdé déza pou refroidi ali, de fèr légzanp d'étinn la limièr. Ah, oté, bin, azot komans par pran légzanp étinn la limièr osi, in. Poukoi pa le, bon, alé, nou fèrm la dsi é nou va parti avèk ki ? Le 23, nou na le tan avèk la minis Aurore Bergé ki la anonsé la plas an travo zénéral pou lé paran défayan. Donk, la minis dé Solidarité, donk, dé fami, sa doi èt la minis la, poin zanfan ditou, mé sa, sèrtènman, son zanfan lété nouri avèk larzan Léta, sa sé pou sa ki koz konmsa pétèt osi, in. I donn aou, i di koman lé fami, lé paran ke la fé dé, lé zanfan la fé dé konri, fo kok azot, mèt azot an prizon. Sa, sur in sans, moin na rézon, sur in machin. Mé sof si lé paran la été, koman dir sa, le gouvèrnman la défann lé paran de fèr lédikasion de zot zanfan. Alé pa dir amoin sé le kontrèr, parske si ou sa parl out marmay, ou sa kri out marmay, li sava dovan le tribinal laba, li sava la pos polis laba, la loi i kok aou. La loi lé touzour pou le bann marmay. Moin, mi pans ke olié de mèt lé zanfan an prizon la, i fo modifié zot loi la é kok le bann marmay an prizon dirèkteman, ke zot na 13 an, 12 an, 14 an. Fé azot in sézon de 6 moi laba, é konm lé zadilt, in, é ou va oir si zot i sort, zot lé pa rodrésé bien konm k'i fo, in. Donk, voilà. Alé, nou fèrm sèt parantèz la, nou lé parti avèk Gramoun la di é la météo, mi èspèr ke zot lé an plèn form. A shak foi, mi lans le mové koté, moin. Ah, Georges, lans le bon zafèr. Bon, voilà koman i lé. Donk, la météo pou zordi, kosa li di anou zordi ? Non, Gramoun la di, ou lé parèy in larlik. Ral larlik, arèt fé la, arèt fé koméraz, ou lé parèy in larlik. Donk, voilà, sé Gramoun la di sa, sa i adrès azot, a sèrtin pèrsone ki pas son tan, eh bin, a fé koméraz san, voilà, san plis, in, donk voilà. Alé, nou lé parti avèk la météo, La Rényon, le tan lé plito korèk. Bin, moin, mi rogard déor, mi oi le tan lé bien kouvèr, on diré la pli sa totoshé. Donk, la, i di anou koman, bon, on nora pétèt dé nuaz, nora dé nuaz, pétèt nora du solèy, pétèt nora dé nuaz dan lé otèr, tousala. Alor donk, mi voulé mont azot in ot péi, in ot ti péi, mé nou la pasé dési sélui-la, moin la oubli éfasé dan le trik, in. Du koté de Mayotte, Maurice, bah, du koté de Maurice, nora de la pli zordi, aparaman, épi Mayotte, nora du bo tan. Voilà, se kozé La Rényon la fini. Moin amenn azot du koté de Terre Sainte, konm yèr, mi voulé alé kèlkepar dan lil, bin, la mashine la soté, la parti sur se fishié-la. Mi koné pa poukoi. An tou lé ka, bin, mi souèt azot in trè bèl zourné. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. É nou rotrouv anou normalman domin matin a partir de 6 èr. Alé, bone zourné azot.